Shalom, bertemu lagi dalam siri video renungan di channel YouTube ini. Nah, puji Tuhan atas kesempatan ini, kita semua pada minggu ini masih lagi dapat belajar firman Tuhan bersama-sama di dalam saluran ini. Nah, waktu saya masih kecil-kecil dulu, saya selalu berharap yang orang tua saya, kalau dorang akan pergi ke Pekan Kota Belud, saya selalu berharap supaya orang tua saya akan bawa saya untuk pergi sama-sama. Malangnya itu tidak selalunya berlaku. Dan pada saat orang tua tidak membawa kami ataupun tidak membawa saya ke Pekan Kota Belud, pada saat mereka pulang pada sebelah petangnya, ya pasti akan merajuk oleh karena tidak dibawa pergi bersama-sama. Nah, firman Tuhan di dalam Kejadian pasal 5, ya pada minggu ini kita akan belajar Kejadian pasal 5 pula. Kita akan melihat tentang seorang hamba Tuhan yang dibawa pergi oleh Tuhan. Siapakah orang itu? Ya, mungkin kita semua sudah boleh agak-agak dan sudah boleh tahu siapa orang ini kan. Mari kita belajar bersama-sama. Firman Tuhan di dalam Kejadian pasal 5 ayat 22 hingga ayat yang ke-24 mengatakan seperti ini. Saya bacakan. Ayat 22. Selepas kelahiran Metusalah, Henok hidup akrab dengan Allah selama 300 tahun dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki serta perempuan yang lain. Ayat 23. Jadi Henok hidup selama 365 tahun. Yang terakhir ayat 24. Henok hidup akrab dengan Allah dan sesudah itu gaiblah Henok karena Allah membawanya pergi. Nah, sangat menarik sekali apabila kita lihat senarai dari ayat 1 hingga ayat yang ke-21, kita melihat bahwa senarai nama-nama orang yang disenaraikan lebih awal, semua mereka pernah mengalami kematian ataupun maut di dalam bahasa Ibrani. Namun lain kisahnya bagi Henok. Henok pula tidak pernah mengalami apa yang dinamakan sebagai kematian ataupun dalam bahasa Ibrani sebagai maut. Sebaliknya apa yang Henok rasakan? Firman Tuhan di dalam bahasa Ibrani hanya mengatakan ve'enenu, yang bermaksud tidak ada lagi. Tidak ada kenapa? Karena firman Tuhan katakan dalam bahasa Ibrani, apa yang berlaku? Henok ki laka oto Elohim. Henok diambil ataupun dibawa ataupun diangkat oleh Tuhan. Nah, apakah yang membuat Henok diangkat oleh Tuhan? Kenapa? Apa yang melayakkan Henok diangkat oleh Tuhan sehingga Henok tidak pernah merasakan kematian? Ada apa dengan Henok? Apa rahasia Henok ini? Nah, seperti yang saya ada katakan tadi, Henok ini berbeza berbanding semua nama-nama orang yang disebutkan dari ayat 1 hingga ayat 21. Oleh karena Henok tidak pernah mengalami kematian, tidak seperti nama-nama yang sebelumnya. Itu membuatkan Henok itu berbeza. Nah, bagaimana supaya kita dapat menghasilkan sesuatu yang berbeza berbanding yang lain-lain? Nah, bayangkan ini ya, bayangkan ada 10 orang tukang jahit yang menjahit dengan menggunakan teknik jahitan yang sama dan dengan kain yang sama, dengan mesin yang sama. Bukankah pastinya nanti ke 10 orang ini akan menghasilkan hasil ataupun produk jahitan yang sama? Tapi bayangkan pula kalau ada 2 orang dari antara 10 orang ini yang menggunakan mesin yang berbeza, teknik jahitan yang berbeza, dan kain yang berbeza. Bukankah pastinya nanti 2 orang yang berbeza ini akan menghasilkan hasil yang berbeza? Ya sudah tentulah kan? Nah, sama juga halnya dengan Henok. Pastilah ada sesuatu yang berbeza yang Henok sudah lakukan sehingga hasilnya berbeza berbanding orang lain. Nah, apakah hal yang membezakan di antara Henok sama orang lain itu? Kita akan belajar tentang topik ini dalam pelajaran renungan kita yang seterusnya pada petang Jumat nanti. Nah, terima kasih karena sudah menonton video renungan ini pada kali ini. Sampai jumpa lagi dalam video renungan yang seterusnya. Terima kasih karena sudah menonton. Tuhan memberkati.